Bawipa vawlei mi vialte hi thantar an tuah i alan flag an tuah i an fale hmai ah kun u an ti le an kun an biak. Kannih cu vailamtah le minmei a kan khamtu le a kan uktu le a kan hruaitu cu Jesuh Khrih nangmah lawnglawng ni maw Pathian Chin miphun lung ai rual khawhnak ding ca nangmah uk kan har maw Pathian nangmah nih Chin miphun kan uk ko tiin vawlei mi vialte Lai miphun vialte nih kan kun kan biak tikah Pathian biak zong a cang kan alan upat zong si Pathian biak zong si caah Bawipa ṭha ka ti. Cun pathumnak Pathian sin kai hauhmi vawleicung kha ramkip vawleicung a sang bikmi ramkip ah na kan kuat caah na thlarau kan tuah lo vawlei mi vialte holh kan thiamnak ca kan thiamnak hi thawngṭha tlikpi tu miphun ah nangmah na thlarau kan tawi lo thluah kan suah law vawleicung thawngṭha tlikpi tu miphun ah thluachuah kan pe ko timi mah pathum hi kai hauhmi si. Cucaah ka dawtmi kul ka nau hna a tawinak in ka bia ka donghter a si ahcun nihin ni ah hin milim a biami nih an kan ukmi khi Pathian nih a duh lo. Pathian nih a kan ukmi Bawipa nawlbia Bawipa phunglam in kan Pathian nih hi Baibal hi vawleicung mi vialte hruainak ding caah zulh ding i a kan pekmi Baibal a si. Jesuh Khrih a rat tikah Pathian a bia Jesuh Khrih a bia he bia lo he bia a kan ceitu upadi law a sang bikmi cu ahohmanh nih van le vawlei a rawh zongah a rawk lai lo. Johan 12 47 ah ka rat tikah keimah nih bia kan ceih hna lai ka chimmi bia nih bia an ceih hna lai a ti caah vawlei mi vialte hi Pathian duhning in kan nun khawhnak ding a si ahcun chunglei ral cu thlarau ṭhawnnak bia in kan doh lai i lenglei vawlei cu hriam in doh a hau caah kan do ve hrimhrim si. Ral dohnak ai teltu kan nau le vialte nan cungah kan Pathian ṭhawnnak tlung selaw teinak in pe ko hna seh. Khuakhang laireltu nan cungah kan biak Pathian thlarau ṭhawnnak tlung selaw teinak in pe ko hna seh. Chim le relnak in a tangtu vialte nan cung Pathian thlarau ṭhawnnak tlung selaw chim thiamnak in pe ko hna seh. Chaw le va petu vialte kan biak Pathian vawleicung khuaram ram chung ram le kan lung kan thawhter selaw kan ralkap pawl tihal rawlṭam um loin a a pechan kho a bawmchan kho ding kan thinlung thawhtertu kan biak Pathian nih nan cungah rian ṭuan selaw lungthawhnak thluachuah cu nan cung tlung ko seh. Thlacamtu kan dihlak cungah lungtho in thlacam i ral kan tei kanmah le kan liang cung kan khitmi cio in teinak kan hmuh hlan tiang kan Pathian bochannak he tho selaw do selaw tei cang u selaw ai lawm bikmi cu a dohmi kan si lai i cu tikah ai lawm caicin bantukin hoi rianṭuan i thawh lio le hoi lam cawh i thawh lio i lam co lomi cu chiser an tong i mi lakah an tlong ngam ve lam te lai lo le cu ve bantuk nih hi kan ram luatnak ding ca kan miphun kan Pathian kan uknak kha Pathian fing le tlam kip ah hallelujah aw lawng te a khat dang ding caah kan do. Cun thianhlimnak tlukruannak hi pali hi Lai miphun cung um seh tiah lungthin tak te thla kan cam i cu a um khawhnak ding caah kan do. Cucaah kan lungtho selaw i ṭhawnter ṭhan u selaw a dih dengmang cang kan biak Pathian nih kum thong ni 22 a dih lai ah ka fale an tem tuk a ti lai i Bawipa nih an hriam lai ti UN in siseh cun US lei in siseh ka fale an tem tuk tiah thil a kan hnem cang. A rau ti lai lo cun kum thong ni 23 ah anmah le an tualbok tein Laitlang ah an um te lai i kan hruai te lai ah te cu kan hruai kho hnga maw kan hruai kho hnga maw tiin an um ko lai kum thong ni 24 ahcun te lai timi kha. Kum thong ni 19 October thla ninga zan zan khadei Kawlram Satan pennak chim dih cang seh tiah zan pakuan zinglei pahnih tiang raldohnak kan rak tuah lio ah Bawipa nih vision ah video bantuk a rak ka hmuhter cangmi si. Amah a chim ning cun a tlung te lai a dik dir in cutin tiah a ka chim thlu lo caah ka hmuhmi te lawng video i a langmi te lawng kha ka chim khawhmi cu si i video i a lang lomi pin lei kha cu ka hmuhmi um ve lo caah a chim ning a si lo zong nan ti lai. Sanain kei cu fiang ten video a ka piahmi ka ka chim. Kum thong ni 23 ahcun ram a ro ca inn a rawkralmi tampi tualbawk bantuk te khan an um te lai ti ca a rau ti lai lo. Kha zeizah rau lai ka thei lo. Cuca kan lungtho seh, tha thong hna usih, thla cam hna usih, teirial hna usih, kan kut ṭhawnter ṭhan hna usih. Kan phak lai ni kan ni caan cu a nai ruangmang ko cang. Lawmhnak he teirial hna usih tiin bia ka donghter. Ka bia theitu dihlak nan cungah Thiang Thlarau nih thlua in chuah hna selaw hi raldohnak ah kan chan tuanbia kan ṭial lio ah teirial tein mah le pahrang cio in a tho in lunglawmhnak he ral a domi si ding in Jesuh Khrih min kan sawm hna. Hi raldohnak hi Pathian nih do a um te lai ti kan rak theih hlan ah khan do a um lai ti kha a ka chim cia ko cang caah khan Pathian khinmi rian a si ti kha ai lami nih kan liang cung khin hna sa doh hna usih tiah kan sawm duh hna. Amen. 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 Nangmah nih na thawkmi zong si lo, keimah nih ka thawkmi zong si lo. Raldohnak a um te lai ka fa ti kha ram le miphun ca hrum aimi Bawipa Lairam hi Kawl miphun nih kan zia kan hrawh dih cang. Zeitihmanh nih na si kho ti lo. Hi uknak le hi pennak hi a rawh lo awk a ṭha ti lo. Hi milem biaknak nih an kan ukmi phung le lam le zia le za hi kan ram le kan miphun chungah a luh ding si ti lo. Kan biakmi Pathian zia le za le phung le lam nih a kan uk le a kan hruai ve awk a si ko. Kan duh lam kan fing kan tlang kip ah milem a dir zong hi ka pa na duh lo cucaah cun tiin lungthin tak te thla kan cam lio ah raldohnak a um te lai. Kum thong ni 21 ah buainak ram ai thok lai i kum thong hnih 22 ah a fak ngaimi muihnak laitlang ah a tlum lai i kum thong hnih 23 ahcun inn le lo tualbawk bantuk inn a rawkmi tampi lak ah khan inn an ṭheh zanria umnak ihnak umnak um lomi bantuk khan an vaivuan lai i kum thong hnih 24 ahcun vawleicung khuaram kip nih Laitlang kha an vom bawmh te lai i kum thong hnih 25 ahcun Lairam khi election te an nan tuah te lai i cuticun world level in a ṭhangchomi miphun nan si te lai timi kha kum thong hnih kum 20 no October thla ning a zan ah zan khuadei thla kan cam lio Bawipa hmuhtermi a si caah tutan raldohnak hi kan biak Pathian nih khinmi raldohnak a si ko. Teirial hna usilaw kan dih dengmang cang. Kum thal pin lei ah hin cun an um ti lo kho men. Zeicahtiah kum thong hnih 23 ah khan tualbawk bantuk tein nanmah le nan hmunhma cio nan um ṭhan te lai. Hi ti ning tein cu kanmah te kan hruai lai kan timi hi kan hruai kho hnga me maw, kan hruai kho hnga me maw tiin chikkhat te cu thinlung ai tawitam bantuk nan um lai na tiin kum thong hnih 24 ah cun vawleicung khuadaram kip nih December thla tiang November thla dih mah tiang kha bawmhnak lawng te India a ra te lai timi kha kan biak Pathian nih video in a kum le a video kha fiang tein a ka hmuhter cangmi si caah kan tha chia hlah usih, kan lungtho usih, i nuam usih, Pathian sawmbun raldoh hna usih, Pathian sawmbu chawh pe hna usih, Pathian sawmbun thlacam hna usih, pakhat le pakhat zong i pe hna usih. Lungnuam tein a do duh lomi kha cu caicen bantukin ei lomi sa an i chuah te lai i a domi paohpaoh cu kan biak Pathian nih a let zan vawlei ah thlua a kan chuah te ko lai. Lungnuamnak te he doh hna usih tiin kan sawm hna. Nan dihlak Bawipa thluachuah pe hna seh. Kanmah Laimi chungin evangelist mizei maw cun pastor mizei maw nih thawngṭha an chimnak ah hi raldohnak ah phaisa pe hlah u a timi an um. Le kha bantuk minung pawl kha vei ah khan zei kan ti la a thawngṭha a ngaimi hna nih khan amen amen tiah chat te an rak zulh ve lila hoi i hi anmah bak nih hi ral dohnak hi thazaang kan pe hna lo doh bak hlah u ti kha a kalpi mi an um le Pathian rian ṭuan cio cio nan sin hna i hi hna cungah hin hi hna sin ah hin zei biacah dah van chim ta duak na van duh nai manh lo caah mah ka te kha van ka tan piak ta ko tiah kha ka van request ta. Ah, cu le lam cu cu ral tam tak pe na ka nei tan mi cu vai anmah sinah si lo in vawlei ahcun mah le hmuh ning in kalnak nawl kan nei. A donghnak biaceihtu cu Pathian a si lai. Sinain ṭhatlonak hmuh ko nain doh a hau lo tiin thla lawng kan cam lai timi nih cun thla lawng dah cam ve doh hau lo timi cu doh lo an um ve ko la le an tuah bantuk khan vawlei ah an zun ve te ko la le doh a hau a titu nih cun an tuah bantuk an zun te ko kei cu ral doh a hau tiah a kalpi mi ka si zei ruang ah tiah cun vawlei tuanbia hi kan cuan ṭhan tikah thongṭha a karh hlan paoh ah hin ral dohnak lo in thongṭha hi lam a kal lo ti hi ka hmu. Mah ruang ah hin vei Rom Jesuh Khrih a rat lio ah khan Rom nih khan ral a rak do le vawlei vialte a uk dih le lam a cawh dih le ram khat ah a rak sal ruangah Jesuh thawngṭha rang tak in a tlik khawhnak cu mah ruangah khan a rak si. Cun Rom te khan thawngṭha vawlei vialte a cul dih khawh le cangka hin RC Father Paul kha kum 300 cung zanga thongkhat le zanga hrawng kha Pathian thawngṭha kha ningcang lo in a um ṭhan le nawlngaihnak minung pakhat ruahnak in kar a hlang ṭhan i thawngṭha kha ningcang lo a kal ṭhan tikah ram khat le ram khat an i do ṭhan i buainak a chuah ṭhan ruangah thawngṭha atu lio i church history kan timi ai thlennak John Calvin te Martin Luther te hna lungthin tak in thawngṭha a karh ṭhan khawhnak zong kha si. Cun cu hnu ah vawleicung khuaram kip thawngṭha a kal khawh lo tikah colony timi pawl nih vawleicung khuaram kip an kal i ral an dohnak hmun paoh ah khan thawngṭha an a zuldawi ve. Cun Kawlram zong hi kum thong som kum hnih i ana a ting hnu ah Kawlram ah thawngṭha chimnak a dong. Sanan 80 kum riat buainak hnu in 80 96 Myanmar VG hnu ah thawngṭha biatak tein a kar ṭhan chawl a va pek ṭhan a si. Sanain phungki pawl uknak in Nakaro pawl i an an ruahnak an cheuhnak in a kal caah atu zong hi dohnak a ra ṭhan hoi. Cu zong cu thawngṭha a karhnak ding caah a si. Cun atu hi ah Khrihfa pawl hmang in Kawl pawl an ngaihchiatnak a hnemtu hi ral hriamhrei a tlaitu Khrihfabu pali hmang in bawmhnak an hmu, zohkhenhnak an hmu, rawl an cawm hna, ralhriam an pek hna, fim an chim hna ruangah hi thongṭha raldohnak a dih tikah cun kha raldohnak a thaithaw zanriah a ei balmi le dawtnak a cing bal lomi nih khan an kan dirhkan te lai i thongṭha kan chim tikah a kan dirhkantu le an kalnak kip ah thongṭha chimtu an si ve te lai caah khan kei cu hi raldohnak hi thongṭha karhnak ding caah amah i sun in a kalmi lam a cotu an si ka ti caah hi raldohnak hi a thiang, hi raldohnak a dik, hi raldohnak hi a hmaan, doh ding hrimhrim a si. Milen hi ka tham cu a hriam tham cu a hriam pei si cu an lu i a tlaitu hna cu a ngaingai te cu a senmi pe an si ko cu. Cucaah cu a senmi cu i an kut cu hi hriam hi a si ko le cucaah cun kannih zong Jesuh Khrih kan Pathian kha i sawmmi thinlung kip ah pingkip tlang kip ah si loin mi thinlung kip ah thawngṭha a karhnak ding caah thluachuah phurtu a si ve tiah ka hmuh caah kan doh awk a si ti hi kei ka hmuh ning cu si ve. Na, na ka hal ning kan leh thiam le leh thiam lo ka thei lo ka hmuh ning kan leh.